diciembre 5 de 2024, Polideportivo La Florida. Siendo las 11 de la mañana y habiendo la comunidad del territorio y de las veredas afectadas, tanto por el pésimo servicio de Enel, como por el proyecto de tendido eléctrico 1B01 de 2013, Sogamoso Nueva Esperanza, y habiendo esperado por más de una hora la llegada de los empleados de las susodichas energéticas, es preciso dejar constancia del incumplimiento. Recordamos que actualmente cursa una modificación de licencia para una torre de Cachipay y para 19 torres de Anolaima, torres que quieren aprobarse en una tercera intentona luego de haber sido negadas sistemáticamente por las dos licencias anteriores de la ANLA, tanto la 1326 de 2020 como la 865 de 2021. ¿Cuál es la razón para esta reiterativa negación? Deficiencia en la caracterización social. Ese es el caso de Anolaima. Según la secretaria de Minas de la Gobernación, la doctora Milena, el JEP ya cumplió con ese requisito actualmente, pero aquí, al interior de la comunidad, no hay noticia de ello, y si se hizo de un modo improcedente. Dejamos constancia los abajo firmantes. ¿Están de acuerdo? De acuerdo. Listo. Aprobado.